Ilaanni qanoq pisarsimanernik tusagassaalugit. Kangaamiormiu Peter Petrussen Aqqaluamik taaneqartartoq, Atammimmiorlu Salomon Jakobsen tamarmik oqaluttuallaqqissorsuit oqaluttuartillugit pissarsiarisimasakka. Sulilu taakku oqaluttuaannik peqarama ilaallu tusaruminarluarmata maanna tusarnaarteqqilaassavassi. Inuttaasut ilaat sumiorpiaaneranik paasinanngikkaluartut aammalu ilaat oqaluttualiarpalaaginnaraluartut. Salomon Jakobsen Atammimmiu arlalinnik utoqqanngualersaarutinik oqaluttuaqarpoq. Taakkulu ilaat maanna tusartissavakka. Siulliullugilli nunat aqqisa ilaasa qanoq pilersimanerat ima oqaluttuaraa. Atammimmiut qangaanerusoq massakkut illoqarfigisamik saarpasissuatigut nunaqarfeqarsimagaluarput. Kingusissukkut aatsaat maanna illoqarfigisaminnut nuussimallutik. Taannalu illoqarfitoqarisimasaat innersuartuunik taagorneqarpoq, tassa aamma kingusikkaluartukkut taama atserneqarsimagami matuminnga pissuseqartumik. Maannagooq illoqarfigisaminnut nuukkamik isigisarsimavaat qullersuit qeqertani taakkunani marlunni innersuartuumi avallermi timerlermilu igalaarsuinngooq qaammarissoruloorlutik. Soorluluunniinngooq iluani aalasut nalunarneq ajoramik. Taamaariarlutinngooq unnulluariartoq taama takussaajunnaartarput qamikkaangamik. Tassagooq sissap iluani nunallit innersuit taamaalillutik malunnarsisartut. Taamaattumik innersuartuunik taagorneqalersimapput. Toqqusap avannaatuinnguaniippoq Kangerluk. Tassanilu ateqartoqarpoq imaattumik Eqaluk. Eqaloqarnera atsiunneqarsimanngilaq eqaloqarsimagunannginnami. Kisiannigooq nunap pissusia atsiullugu taamatut atsiisoqarsimavoq. Tassa Kangerluk taanna puliartorfigalugu alannguatungaanigooq innaarsuup isuaniittoq nalunarunnaariartuinnalereeraaq aalisagarsuartut ilusinikkiartuaarluni qaqussulluni taannalugooq Eqalummut eqqaanartillugu tassa Eqaluussutigaa. Atammiup kujataaniippoq qeqertaq Qimarravik. Salomon Jakobsenip ima oqaluttuaraa. Hans Egedengooq nalaani kuppernersuaqarmat taamanilu inuppassuit toqorallarmata aamma inoqarfinni assigiinngitsuni siammarluni aammagooq Qeqertarmiuniittut kuppilillarmata taakkuagooq nunaqqatigisai tassunga kujataatungaanut qeqertamut qimaasimapput. Tassalu qeqertat taakkua marluk imminnut qanittunnguusimapput ikerasatsiaannannguamik avissaaruteqarlutik. Tassalu ilatik kuppileriarmata taava annarusullutik aatsugaajumanatik qimaasimagaluarput. Kisiannigooq aamma kuppernersuarmit nungullutik. Taannalugooq qeqertaq Qimarravigisaat Qimarravinngorpoq. Qeqertattaaq ilagaat Iverfik. Nalunanngilaq atia taanna paasinarluni qanoq pisoqartarsimaneranik oqaluttuareersoq. Aarillumi ima oqaluttuaraa: Qavanngaaniillu avanngaaniillu niaqunngunamut aavariarlutik pulaasartorsuugamik. Taavalu aavareeriarlutik pisatik naammagileriarlugit ataatsikkut silavarteruttarsimavaattaaq. Taamalu piareeraangamik pisaminnik annissuereerlutik avissaartussanngoraangamik tassungagooq qeqertamut katersuuttartorsuupput iveriartorlutik. Tassa Tassanigooq nuanniterulooriarlutik avissaartortarput, ilaat avannamut, ilaat kujammut. Tassalu qeqertaq taanna Iverfimmik ateqalerluni. Tamaaniipportaaq nunap aqqa eqqumiiginalaartoq ima taagorneqartoq Ippitsiaq. Ippimmut eqqaanartortaqanngilluinnarsimavoq taamatut ateqarnera. Tassa Salomon Jakobsenip ima oqaluttuarimmagu. Ilaanniaasinngooq kiarujullarmat qularnanngitsumik taamanikkut kiak ingasalluinnartarsimagami massakkuminngarnit. Ilaanniaasinngooq kiarujullarmat qimmeq meerarlu kiassuarmit ipillutik toqusimapput. Taamaattuminngooq Ippitsiaavoq. Eqqumiiginarluinnarpoq. Adammiup eqqaaniipportaaq nuna naajatooq qanga aamma nunaqarfissuusarsimasoq inoqartarlunilu. Massakkumut allaat illukoqarnerartarpaat naajatooq taanna kisianni nungukkiartuinnartunik. Naajatooq taanna Toqqusap kitaani qeqertap Timerliup avannarlerisimavaa. Tassanigooq nunalik naajatoormiumik taasaraat aasinngooq ilaanni ukiorluusarsuaq angallavissaqaleriarmat timiminnut qajartorumalluni aallarsimavoq ilaminullu oqarluni qaarsumukassalluni. Tappanna qeqertarsuup timaa qaarsumik taasarsimagamikku. Tassalu tassunga ingerlaniarluni qeqertarsuaq kujaqqullugu pulajartorluni puisinnguaminngooq assut takorusulluni. Taamaallunimigooq natsinnguaq qatigaaq takulerpaa. Pioramiummi unaarsiinnaqaa. Unaarsillugulu naakkialeriassagaluarlugu misissuleriallaraa ataatungaa qaqussuttuinnarsuaq qallereersimallugu-una. Tassalu malugalugu naalinnerlioraluaruniuk inuussaajunnaarluni uumasoq taama angitigisoq. Allakkut periarfissaqartinnginnamiuk silussimanini iluatsiinnarlugu isersuatigut sequngeruluullaatigaluni naaleqaa. Aalariaraluallarlunilu naalilarsua taanna nillikaannaqaaq. Misissuleriallaraagooq natsinnguunasorisani sunaaffagooq sigguinnani nuisatikkaa. Qatigaajusugisani. Puisigooq sigguttooq aataarsuartunngooq kiinaaqarlunilu qarlilissuaq. Naalilluarallarlugugooq isulimmik annappoq. Imaallaanngooq ullut ilalissuit inuulluutigaat akeraqaramigooq asimut qajartujuilligami. Tamatuma eqqaani nunaqartutut oqaluttuarineqartarput utoqqannguit, taamaattorli oqaluttualiarpalaaginnaraluarluni. Ima oqaluttuaraa. Utoqqannguinngooq paniinneqarlutik ittuanngooq piniassaarnikuugami piniartunik nunaqqateqaannarlutik. Panii mersuussigaangamik neqinik akissarsisarlutik inuussutigaat. Ukiumigooq ukiorissallaraangat imarillaraangat piniartut pisaqamasartorsuugamik. Taamaariartut utoqqannguit aamma taakku pissarissaartarput panimmi suliaasa akiinik. Neqininngooq akilerneqaraangamik puisip saqquinik ilaqaraangata ujalui amoorlugit ujalliarisaramik. Ilai mersukkaminnut ujalugalugit ilaallu perlaallugit. Perlaajaanngooq kiisa takisoorujussuanngorput. Illunngooq qilaavanut siaarlugit sukallugit ilaartortualerpaat. Utertakajaartillugit talligaangata ilaqqittarlugit. Ilaanniaasinngooq ukiorlunniartorsuulluni imarlaraluttuinnarluni sikuinnaqaaq. Iluamik angallavissaarukkamik piliarsuatik saassutiinnaqaat nerisaralugit. Kiisalu nungukkaluttuaannaqaat. Angalasaraluarlutik kiisa imarnersaarutivippoq ajorsartunngorlutillu. Ullortusiartulillartorlu taamaalluni avataa imanngoriartuleqaaq. Taamaalluni qeqertat avalliit killigalugit sinassiinnaqaaq. Angallavissanngoriarmat piniartut tasamunnaaleriaramik pisaqaamasaleqaat tassalu ajorsarunnaallarlutik. Aasinngooq piniartut tikerallarmata pisaqamallutik unnukkunngooq qaammatigissuungaa silagerujussuaq inuusuttut aneerlutik oqaluutilerput. Immaqa massakkut issinnermit tarajorata samannga sinaavanit imavimmit tarajoraanni. Pilerisaateriaraminngooq tarajoraluttuaannaleqaat. Utoqqannguillu panii ilaseraat. Angajoqqaaminnut oqariartorput inuusuttoqatitik sinaavanik tarajuleramik ilaserimmatik ilagiumallugit. Itigartippaat. Oqalulerput silagissorujussuummat erniinnaq utissagamik qaammatigeqimmallu. Angajoqqaavisali oqarfigaat qaami ilaginiarsigik kisianni qimanngilluinnarlugit. Tarajuutissaminnik tiguseriarlutik anigamik ilassamik utaqqiinnaraatik ateramik qaanngukkut aqqaramik sikukkut avammut aallaramik kina kina nikallungasussaq arpaliullutik aallarterukkaangamik. Taannaqa avammut aallarput. Utoqqannguinngooq paniat angajulleq imaannaannginnami. Avammukarput tamarmik qiimaqalutik qaammatigissuaq. Sikup sinaava tikikkamikku tarajuutitik qalluttariarlugit tunummut aallarput. Tunummukarlutik tamaanga tiffangaatsiarlutik utoqqannguit paniat angajulleq kingumut qiviariallartoq immap killingani taarnersaq sitsiutilersoq. Misissuigaluarami allamik malunnartorsinngilaq. Illartarlutik tunummut ingerlapput. Ingerlagamik tiffangaatsiarlutik tunummut qiviaqqeriarami kakkaak taarneq majulutungaarami. Ilani oqarfigai tuaviorniaritsi assarneq pitoraaruttuaqaaq. Arpaliullutik tunummut aallarterukkamik. Naamik nuiaq qalliukkaluttuinnarpoq. Tamarmi qulillunilu nittangerami ersitutannguerulluni. Suli nuna ungaseqalugu. Assarnersuaq taava piteraqaaq. Ilatinngooq tammaanaveersaarniarlugit utoqqannguinngup paniata nukkani qiilaaqutigalugu tasiortaraluarlugu katatsiinnarput. Ilatillu tammaallugit tassalu siku aalasuinnarsuanngortoq. Suli ingerlaniarlutik sikorsuaq nalluinnaleqaaq. Quppat allortaraluarlugit ikertusiartuinnarput. Ikikinnersiorlugit pissittalerpaat. Ilaanni erseramikku tikeriallaraat ikertorujussuaq. Ikikinnersioriarlugu angajua pissippoq. Nukkani pissaqqugaluaramiuk saperlugu. Angajua tunuporsoriarluni pissiffigaa tassalu saavillutik. Inigisartik milliartuinnarmat angajulliup annertuunngorlugu avaqqullugu inissartik titarpaa. Titarnera tikillugulu aserorterunnaaratarpoq. Taamaaleriarmat inertik angajulliup oqalugussaatilerpaa serralerpaa. Taamaallunimi sinaa qattutsikkiartulerpoq kiisalu qulaannaa ammalerluni. Taannera tassani saatsilerput. Qaamagaluallaraangami taarsisaraaq, taaraluallaraangami qaammallaaraaq. Ilaanni qaammalersoq kalluussaappalulannguatsiaramik angajulleq alakkariallartoq nunamut nuna tipisimallutik. Nukkani pissaqquaa. Nammineq kingulliulluni pissippoq. Pissillunilu kingumut saalluni oqalugussarpoq. Nukaata pivaa suiuk. Akivaa inoqanngippat tassaneeqquara. Inigisaanngooq qaputannguaq aalarusaarluniluuna immap maliaqineranik. Majuarlutik qummut aallarput. Qaqigamikku ituikkiartorlutik aallarput taannagooq ingerlaviat portunerugami. Ingerlallutik imaq alakkarlugulu nuiserlugu nueriallaraat atiminni qaannat marluk nueriaqattaartut. Aappaagooq timmut saalluni nueriaraluarluni silukkaluarluni oqarpallappoq: Aappakku arnat marluk attoqqaarai nuliassai. Timmut aallarteruteriarlutik nioriarlutik qummut aallarput. Tikikkamikkillu tiguaat sunaaffagooq nukarliup angajulleq, angajulliup nukarleq. Aqquteriarlugillu illuminnukaappaat sunaaffagooq kisimiivissut. Utoqqannguinngooq taakkua panitik tammarmatali unnukkunngooq innassallutillu ittuata perlaajaat siaarsimasut misilittarai qitsullugit. Imernaalagaangatagooq allamillu oqassanani suli inuupput. Innalernerinngooq tamaasa taamaattuarput. Taakkugooq panii ueqaleramik inuulluataaraluaqaat. Puisarpassuarnik tikiussuiuartaramik ingallutinngooq sulisussaqaleramik tikiussuilerput. Ilaanniaasinngooq pisaqarlutik tikimmata massalugooq ukiakkut apisalersoq. Taamanigooq taakkununnga pigamik suli sivitsunngitsoq Angajulliup nulia naartugami meerartaarpoq. Nukarliup nuliani naartunissaanik utaqqigaluaramiuk naamik naartuneq ajuippoq. Tulassimmataasinngooq pilakkiarlutik aterput. Naammassigamik nukkani majuaqquaa igalu ikkuteqqullugu. Majuarami meeqqani milutseriarlugu iga saleriarlugu ikkullugulu paamut iseriartorluni taqqamannga oqaluppaluk tusarnaalerpaa. Angajumi uia oqaluppaluttoq. Nuliani naartuneq ajormat toqukkumallugu. Nukaa soorlu tassa innersuarmi iisisoq tassa annilaangaarami. Angajuni naammassisimalluni majuarmat isilermat nukaata qaaqquaa uia oqaluppaluttoq tusaagamiuk naartunerooq ajoramik toqukkumaarpaatit. Taama tusarlunilu oqarpoq tassa qimaaniaraluassaagut iperaasortuusaarluta. Igaati qalammata nerereeramik tassa ualiartorneranut angajulleq eqqissisimanngilippoq. Unnulluinnalersoq taamanikkunngooq aperlaateqartoq. Taarsissamaalersorooq angajulleq oqalulerpoq. Taamani tamaanga peqqaaratta pikani qulissinni tarrisimalaartumik iperartaratta. Panillarunnarsimmata kukuutissaarutivikkatta aasigik nukkanilu ilaseralugu. Nukaata pivaa qaa aasigik uiit oqarput ilagissavassi. Nuliaasa oqaluffigilerpaat ila pikaneralaannguaipput erniinnaralannguaq utissaagut. Pillugit pillugit aarimmi uniinnannguarput. Oqarfigaat erniinnarmi aterniarisi, tiguinnariarlugit atissaagut. Nukarliunngooq meerannguani amaatiminut ikeriarlugu taama anipput. Anigamik majuaramik qulartik qaqeriarlugu taannaqa arpalerput. Aput tikeriaramikku angajulleq oqarpoq tumigut takoriarunikkik nanissavaatigut. Ammalortuliorluta tumiliussaagut pissilluta allamut nuuttarluta. Taannaqa taamaaliulerput. Nunap quppaa angajulliup qaarsumiittoq takoriaramiuk taannaqa oqalugussaatilerpaa. Taannaqa quppaq taanna tarpariartulerpoq. Timini naammagilermagu nukkani oqarfigaa ikiniarit naqqanut nerfallerlutit. Uangattaaq ikissuunga. Ikigamik angajuata oqaluasaatilerpaa. Quukkiartorami, quukkiartorami suami tassa ammavoq. Tassalu taarsilersoq. Unoruttortut aarimmi oqaluppalui ersiinnaqaat. Nukarleq oqarpallappoq erniinnarlimi toqutassannguara. Taannaqami ugguarpalulerpoq. Taamaallutik oqarpallattalerput aamakku tumaat. Ingerlaniarlutilli tammaasaraat. Aamakku isoqartarlutik aappaa oqarpallappoq. Nunarput qeqertaavoq, aqagu isuanit naniumaarpagut, taamaalillutillu uterlutik aallarpallapput. Kisianni nipaarutivimmata anigamik aqqutertik atuarlugu tipiffimmik tungaanut aallarput. Taanna tulaffitsik alakkariallaraat suliuna qapunnguaq tassaniittoq. Ateramik angajulleq tassunga pissippoq, nukkanilu pissaqqiullugu. Aarimmi pissippoq, inaalluuna qarsualluni. Angajua pilerpoq sooruna taamaattoq, kingullermik pisseqqippoq. Aamma qarsualluni. Angajua eqqarsoriarluni oqarpoq: Usi pingajoqaleratta ilumut annakkusukkuit meeqqavit niaqunngua kisiat tigussavat. Timaa nunamut iliinnarlugu. Qinerunisigut nassaariumaarpaat. Aarimmi niaqornguaq peeriarlugu amaatiminut ikivaa. Pissikkami ileqqussamisut ilivoq, tassalu saavillutik. Saavittullu kanannarsuaq pitoraarami ersinnitannguerulluni. Taamanikkunngooq akiinermit saavimmata utoqqannguup taakku perlaajat innalerneri tamaasa taamaaliorpai qitsuttarlugit qanilliartorneqarlugit. Taannaqaatinngooq tissukalerput. Qaammallaraangami, taarsillaraangami. Ilaanni qaammalersoq kallussaatileramik alakkariallaraa nunamut nuna tipisimallutik. Nukkani pissaqquaa. Kingulliulluni pissikkami kingumut saalluni oqalungussaappaa. Nukaata peraa suiup inoqanngippat tassaneeqquara. Sissaq qulaallugu aallarput. Suli ingerlaniarlutik angajulliup oqarpoq: Ila soorlu nuna ilisariartoringa. Ila soorlu tamanna qisuttartarfinnaannguarput. Qattunerooq atulerlugulu oqaqqippoq: Ilumut taamaassaguni uumut ungataani illoqassaaq. Arpaliullutik alakkariallaraat aarimmi illut tassalugooq taarsilersoq. Illertinngooq nuigamikku ornillugu igalaakkunngooq itsuariallaraat ittortik innassalluni perlaajarsuinngooq qitsoriarlugit oqarpallattoq: Ingallutingaasiit qanillipput. Taamaalisorlu angajulliit ilummut torlorami: Ilaana qanillivugut. Taa soorlu oqarpallak: Ilaana qanillivugut. Iserniaritsi. Iserput. Angajulliit isermat angutaata ilisaraa tassaviusoq. Nukarleq aamma isermat ilisaraa taanna amaateqalersimasoq. Nuliagooq panini tammarmata aliasunnermit tappingersimagami. Angajulleq qaaqquaa. Tassami nipaa tamaat aamma satsikkamiuk. Nukarleq qaaqquaa. Satsileriallaraa amaatilik. Tamaat satsereeramiuk amaataata ilua kaatorlugu niaqornguaq saveratarpaa. Savillugulugooq iluaallerlunilu. Pigaluaramikku, pigaluaramikku appaaginnarpoq tassalu toqulluni. Aallakaatereerparput 1966-imi immiussaq kaffisorusaajutigalugu aallakaatitami Salomon Jakobsenip oqaluttuaa Otto Sandgreenimit oqaluttuareqqerneqarpoq.